Arunachal Pradesh ahavar East Siang District keparlo Pasighat angkang pen kevang Ponung Doming henlo North East India angkangpi angbong so-arlo officers kedo-an angbong pen kechengsi Colonel arpu Indian Army along kachepalongdun. Non amat Colonel Doming aphan Leh along Border Road Task Force mate BRTF a commanding officer anghoi alongsi pangni ponlo. Colonel Ponung Doming lo kecharli kepangchengdun lake Pasighat arongsopi along kedo Government Daying Ering Higher Secondary School lapen DGJ Government Higher Secondary School pensi ingdeng 12 an chepa-un ponlo. Ingdeng 12 asatlang angthek along tame Arunachal Pradesh along tribal angbong pen ke kangtuinei anghoisi chepalong ponlo. Labangso aphi bachelor degree abangke Maharashtra alongri along kedo Walchand College of Engineering along pensi civil engineering chepa-undunlo. Ponung Doming aphan India Army along 2008 aningkan ahutsi amen thaponlo. Keklem kedam kachepaduk parpik ajok ningkan 4 ra achitim ahut pensi Major areng an parlupondetlo. 2014 aningkan ahut Democratic Republic of Congo along setame United Nations Peacekeeping Force Mission along Indian Army pen ingvai ponlo. Colonel Doming ahin pen kepachini pon ateng ke India Army along sai keklemdunji lake alangli bihek thihek pen akemang asai kali. Alangli Maharashtra along civil engineering charlibom ahutsi Indian Army along kelutdunji aphan aning kehang kepangcheng. Bonsitame alangli kai along masapso kesung kedokok ajok degree chepalongdet pen Indian Army along dun un-edetlo. Alangli Kolkata along multinational company alongsi sai klemdun ronglo. Bonsitame alangli akemang pachunvekji pu aning arlo kachibiver ajok ningkan 2 Kolkata along sai klemdundet aphi 2008 aningkan ahut Indian Army aphan Service Selection Board ahin pen kabonda pon asatlang along pidunlo. Satlang kemesen angthek longponsi Chennai rongsopi along Officers Training Academy aphan ingvai ponlo. Colonel Doming aning keme kachepaduk lapen aning keding a-ot kedo ajok alangli ongdung ariso ejang atum aphan japonlo lapen mesen atovar setame paklang ponlo. Alangli ahin pen non ove kimi atum aphan setame ekai along thedung akemang chepado pon nangji lapen labangso akemang along pherere pin pensi pachun pon nangji pusi bidi pajir ponlo. National Desk Report, Karbi Anglong Live.